Pini man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen alangli ke kethom a-one, 111, Rongkhang constituency, MLA constituency pen karjap dun abang. Anumber amepik 111. Lapen ladak chetong napet local MAC mate nanglitum kachinghon nai Pobitro Rongpi lapen Gogoi, Jogen Hazarika, Bhuban Hazarika, Primo Hazarika, Purnima Hazarika, Hajuari. Ento Hatia, Tokra Saikia, Suri Saikia. Bharat ke pai de ho, asi. Bharat ke itu pai. Bharat Mata Ki. Team Karbi Anglong. BJP. Election campaign rally. Alanglitum pen neli pen kedam thunang pulo. Lalo labangso election a-rally a-campaign monit atum theklong aning solo po, sa josh theklong po, neli ba havar tame kevangji niphai September BJP aphan vote kipi je bangso sending lo bang sedang. Diphu Parliamentary Constituency IMP Amarsing Tisso akehai, lapen ilitum a-candidate Surjya Rongphar akehai, lapen ilitum Howraghat constituency MLA Dorsing Ronghang akehai, lapen ilitum chinghonnei Delhi constituency MAC Pobitro Rongpi akehai, lapen MAC ilitum along nangketongdunlo, Henry Rengma, Mondol President, Mondol General Secretary, lapen akaprek kaprek ladak, Morcha President, Booth Committee pen kevang President, Secretary, Bharatiya Janata Party aphan, sose jakong barang pidun, lapen non kevangji jangmi ko chiklo, tarik 9 election aphan, pini kave sik chedang, alamthe kepali nangkroi, nangkroi det, nangklem pidet, itu labangso sorkar aphan si itu cherap itu ke pulo. Chenglok, te bun, o bun, chenglok, Bharatiya Janata Party ke Election campaign rally CM kevangji alam lo, si CM nanglele aphrang neli bang kethot kedam thunang pulo. Lalo labangso election a-rally a-campaign monit atum dak ketheklong aning kosonlo po, isa josh ketheklong pen abangke neli ba havar tame kevangji niphai 9 arni BJP aphan vote kipi aphan si sik dinglo pangtheng si dak theklonglo. Lalo lasi dak ilitum neli ba havar MAC pen chenglok alangli klem rapet mondol atum kadokave atum labangso keklem kedam aning kachethe halabangso angthek ke pini along monit kachetong labangso henlo. Lalo lasi ilitum neli ba havar arat atum tame BJP asorkar along, BJP asorkar kepaseng longji aphan kacherap kachetongdunpo pu angthek ketheklonglo lasi. Neli kachiningri abang lahenlo je ilitum non ason ason apor keme ahut jongsi ilitum alongri longpat havar, rong rup pachingthurdunji aphan avarsai. Dak pini Nilip constituency angkang along election a-rally nelitum vanglo, lapen ke dak Nilip constituency angkang along election a-rally alongsi pini ongdung atum APHLC lapen Congress pen chi-osi BJP a-party along nangchepa-okdun. Lasi ladet te Bokajan suri, ladet pen ke Borjan, ladet pen Diphu. Lasi pini constituency rally amei si kevang chokpo.